I forgot what I said. So why don't we do this? Yeah, I know. So you're going to have to put up with me for this service. We have, just to let you know, we have some wonderful, wonderful cantors coming on in the next weeks, in July certainly, and we'll make it work. We'll have fun, and the people who will make it fun are people like Sarah Nyberg, obviously. So, so let's then we why don't we just go right first before we do the Shalom Aleichem? We do the psalm that is connected with the Mincha service. It's a little late for that service, but we're going to, with regard to the Mincha service, we will do the psalm on page 666, singing those first couple lines. Shir lamalot esainai el harim me'ayin yavo Ezri me'im Adonai Ose shamayim varetz. Everyone, Esa Einai Eleharim Me'ayin Yavo Ezri me'im Adonai Ose shamayim varetz. Turning to page 198, the Kaddish for those of us who are mourners, those who have Yortzeit. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah be'alma divrach irutei v'yamlich malchutei v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol beit Yisrael ba'agala u'vizman kariv v'yimru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam l'olnei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'yimru amen. Yehei shlama Rabbah min shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav v'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. And let us be seated, and we welcome a spectacular, wonderful singer to our midst on page 722. Shalom Aleichem, 722. Shalom Aleichem, Malachei Hasharei, Malachei Elyon. Mi melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Malachem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Bachuni l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. Hem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Melech Malachei Hamlachim HaKadosh Baruch Hu. I'd like to add one other one of the Zmirot, the wonderful Zmirot that are specifically written for Shabbat. This is found on page 740, and I would love to have a description of this Zemer called Deror Yikra. Lance? Liberty to all will he proclaim. With Sabbath rest, endless is your good name. For deliverance, I pray. Lord, show me a sign. Heed my people's cry. In vineyards of hope, plant a vine. Hear my voice, Lord, when I call.
Cause the wilderness to flourish with fertility. To all devoted to the Sabbath, grant prosperity. We will fill our mouths with song, all in your praise. Adorn yourself with wisdom, her crown near. Let Sabbath holiness be yours beyond compare. דרור יקרא לבנים בת נרצמכם כמו בבת נעים שמכם ולא יושפט שבו נוחו ביום שבת דרור יקרא לבנים בת ראש נביא ועולמי ואות ישע עמי נטע שורק מתוך כרמי שת שבת בני עמי דרור יקרא לבנים בת דרור יקרא לבנים בת. Everyone turning to page, let me see if I remember, 352 for the Kabbalat Shabbat service. 352. Actually, 252. Just off by 100 pages. That's not that bad. 252. Nine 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 yedid nefesh avarachaman meshoch avdach eretzonach yarutz avdach kemo ayal ישתחווה אל מול הדרך, ירהב לו ידידותך, מנופת צוף איכותם, אדוני זיו העולם, נפשי חולת אהבתך, أنا النار فانا لا بهرات لا نوام زیوه از تتخزک و تترهبه בהיית לך שפחת עולם, ותקמו רחמך לחוסנה על בן אוהבך, כי זה כמה נחשוף לראות תפארת וזכנה לי מחמד ליבי, הושענה ואל תתעלם, יגאלנה ופרוס חביב עלי את סוכת שלומך. העיר ארץ מכבודך, נגילה ונשמחה בך, מהר אהוב כבמועד, וכונני כימי עולם.
Page 254. Sarah, by the way, that Shalom Aleichem was beautiful. Lechu neranena l'Adonai nariya letzur yishenu nekadma fana v'toda bizmirot nariya lo ki el gadol Adonai umelech gadol al kol Elohim asher biyado mekerei aretz v'to'afot harim lo. 40 שנה כודדור, ואומרם תוי לבבם, ולא ידעו דרכי אשר נשבעתי ואפי. אם יבואון אל מנוחתי, שירו לאדוני, שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני, ברכו שמו, מסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני, נו מחולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו, ישתחוו לאדוני בחדר קודש, כאילו פניו כל הארץ, ימרו בגויים אדוני מלך אדוני. And at the box, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים, ומלוא ירם הים, ירם הים, ירם הים, ומלוא ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים, ומלוא ירם הים, ירם הים, ירם הים, ומלוא יעלו שדי, וכל אשר בו ירננו, כל הצייר, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו. Moving down toward the bottom of page 256, 5 lines from the bottom at the box. אור זרו על הצדיק, ולישרי לב שמחה. אור זרו על הצדיק, ולישרי לב שמחה. איי, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. Next page, 258, 4 lines from the top. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל שופר, זמרה בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק,
ועמים במישרים. ירם הים ומלואו, תבל ויושבה, נהרות ימחאו כף, יחד ערים ירננו. Bottom of 258, last three lines together and with harmony. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Louder. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Extol the Lord, bow toward Jerusalem. The Lord our God is holy. And now we go to Psalm 29, page 260. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדרת קודש. איי כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר. איי כל אדוני שובר הרזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. ויער קידם כמו עגל, לבנון בסריון כמו בין ראמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל וכסוף יערות ובהיכלו, כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי די די די, איי די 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 די, איי די די די, איי די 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 די, איי די די די, איי די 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 די, איי די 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 די, איי די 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 די. 262. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת לתהילה. Everyone, לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם. נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד נישי ותלכני, קורבה אל נפשי גאלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באור קומי אורי, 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 קיר דברי, כבוד אדוני, עלייך נגלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. 264. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר על תהילה. לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, והיו למשיסה שוסייך רחקו כל, מבלייך יסיס עלייך, אלוהייך כמסוס שטן, על כלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני, תריצי על ידיש, בן פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי, לקראת כלה, הנה שבת נקבלה, בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצוהלה תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, הנה שבת נקבלה. Please be seated. We're on page 266. 266. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון וכינור. And 4 lines from the bottom of that page together. Sadik katamar yifrach, ke'erez bavanon yeske, shetulim beveit Adonai, bechatzrot Eloheinu yafrichu, od yenuvon בסבע, ישנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת אבוא. 268. Adonai malak yud lavesh, lavesh Adonai ositazar, atikon tevel baltimot, nachon kisach me'az, me'olam ata,
Naseu neharot Adonai, Naseu neharot kolam, Yiseu neharot toch yam, Mikolot maim rabim, Adirim mishperei yam, Adir bamarom Adonai, Eidotecha nemnu meod, Levetcha navakodesh, Adonai leorech yamim. Those who are mourners, those who have your side, Kaddish on page 268. 268. Yit gadal v'yit kadash shemei rabah be'alma divrach irutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol beit Yisrael ba'agala v'zman kariv v'yimru amen. Yehei shmei rabah mevarach le'alam ro'mei almaya Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yitalal shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'yalma v'yimru amen. Yehei shlama rabba min shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'imromav v'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Rabbi Rosen. Hello, everyone. Good to see you. Shabbat Shalom. I hope your week was a good one, and it's always wonderful to see you. The melody and the Zemer, the song that Cantor Ness began with, is a very appropriate one. It is Drori Kra, Let God Declare Liberty throughout the land, though it harkens back to the 10th century and written by a gentleman by the name of Dunash ibn Labrat, quite far from our current reality. The melody and especially the words are anything but. They're very appropriate for a holiday known as Juneteenth. I've wondered about one element of this holiday, as I think many of us have learned by now. It is that date in which General Gordon Granger arrived in Galveston, Texas, and brought with him executive orders freeing the remaining slaves so that those in Texas who had not yet been freed would know the taste of freedom. This came 2.5 years after the Emancipation Proclamation, a couple of months after Lee's surrender at Appomattox. So these slaves had to have been in a very curious place of limbo. And I've often wondered, what is it that they experienced? Did any of them have any inkling at all that they were actually freed? Did somebody travel and come their way and mention something to them? I have to imagine they had some notion, at least some of them did, that they indeed were being freed as a result of the Civil War. Now, I often thought as well, what would we from the Jewish tradition have to say to them? Those who were in between the experience of formal proclamations of liberty and not yet realizing the truth of that in their own lives. And I think we have two lessons that our tradition could have communicated to them, and of course, by extension, to all of us. One of them is the sense that we have from our tradition that there are only milestones on the road to redemption. You never, ever quite get there. So mark the milestones and celebrate them. That's the message of Pesach. B'chol dor vador, in every generation, we come together and we say, there was freedom, but we're not yet entirely there yet. We still have a ways to go. We still have to walk komamiyut le'artzenu. We have to walk upright to our promised land. And that leads us to the second point. And it comes from the Torah portion of the week. This is one of the most remarkable statements of Freudian psychology we'll ever find anywhere in religious literature. It is that wonderful thing known as projection, when the Israelites, fearing that they will never be able to conquer the big giants of the land, the 10 scouts who are so fearful say this: we appeared to ourselves as grasshoppers, and so we must have appeared to them. None of those giants came to them and said, oh, you are just tiny little grasshoppers. The people saw themselves that way, and so they imagined that's how others saw them as well. That's always the trap. See yourself as tiny, as squishable, as worth very, very little. And of course, you think everybody thinks you're the same way. The problem of the beleaguered people, the challenge of those who have known hatred and suffered under the thumb of oppression, whether it's our tradition, whether it's the African American and Black experience, is to constantly remind yourself, you are worthy. You, no matter what you have suffered, are as much a creature of the divine as anybody else.
You have no reason to invite calamity upon yourself. You do not deserve it. You deserve to march upright too. So I don't know what those folks thought about back then in the 19th century, in between the proclamation of freedom and its realization, at least at that point. But I hope that they had something like that in mind, that there were people who were prepared to tell them they were worthy, the road is long, there will be a lot of stops on the way, but someday you will get there. And I hope we might remember that as well. And with that in mind, we'll invite everyone to rise at this time for those who would like to recite the Kaddish de Rabbanan after a bit of Jewish study, and as well with respect to those who are observing a yortzeit or are mourners. It's found on 274. Yikadal v'yitkadash shemei rabbah be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayechon uvyomechon uvchaye dechol beit Yisrael ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehi shmei rabbah mevarach li'alam ulamei amaya yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitalev v'yithalal shmei dekudsha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran alma v'imru amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidehon v'al kol Talmidehon v'al kol man de'oskim be'oraita di v'atra hadein v'divochol atar v'atar yehelahon ulachon shlama rabba china v'chista v'rachamin chayin arichin v'zona revicha ufor kana min kodam avohon di v'shmaya v'imru amen yehi shlama rabba min shemaya v'chayim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu barachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Shabbat shalom, and to the fathers out there, have a happy Father's Day. Thank you, Rabbi Rosen. And why don't we start on page 282, Ahavat Olam. This is sections of the Ma'ariv service, Ahavat Olam. Ahavat Olam Beit Yisrael Hamcha Ahavta Torah Mitzvot Chukim Mishpatim Otanu Lemadeta Al Kein Adonai Eloheinu B'shachveinu V'kumenu Nasiach B'chukecha ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך
uvisharecha. Page 290, right below that big first paragraph. Everyone singing together. Page 290. Mi chamocha. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi chamocha nedar ba'kodesh, norati lo tosef ele. Malchutecha ra'u vanecha, mokei hayam lifnei Moshe, zeli anu ve'ameru Adonai imloch לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Next page. Ashkivenu Adonai Eloheinu לשלום, לעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לעמידנו מלכנו לחיים. ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לעמידנו מלכנו לחיים. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש. Turning to page 314, remaining standing, doing the Vayechulu at the top of that page. 314. Vayechulu hashamayim v'haaretz v'chol tzevam vayechal Elohim hayom hashvi'i melachto asher asa vayishpot bayom hashvi'i mikol melachto asher asa. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו
כי בו שבת מכל מלאכתו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים, אשר ברא אלוהים לעשות. And that middle big paragraph on 314, after this paragraph, we get our Kiddush cups to do the Kiddush. So first Magen Avot, then the Kiddush. Magen Avot bidvaro, mechaye metim b'mamaro, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי פעם רצה להניח להם, כי פעם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות אל ההודעות, אדון השלום, מקדש השבת ורש שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני יונק, זכר למעשה And we all take our Kiddush cups now and welcome Ella Nemero to do the Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'yatzavanu v'shabbat kodsho v'yavadu ratzonu kilanu tikaron l'maaseh v'reishit Kidu yom tehillah l'mikrai kodesh Zeichel tziyat mitzrayim Kivanu v'harta V'yotanu kidashta Mikol ha'amim V'shabbat kodshecha V'yava uvratzon Minkatanu Baruch atah Adonai Mikadesh HaShabbat. Amen. Chaim. Ella, that was absolutely beautiful. That's one of the really special voice in our synagogue. And her bat mitzvah is coming up pretty soon. And she's going to do much more singing if I have anything to do with it. Ella, thank you so much. And Minna, always a pleasure. So Shabbat Shalom, everybody. We turn to the Aleinu, please. Boy, we've been standing for a long time, I noticed. So 320. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, latet gedula liotzer bereshit, shelo asanu kegoye aratzot, velo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושבי קרוב השמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. With the exception of those who are mourners, those of your side, you may be seated.
ככתוב בתורתך אדוני מלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We remember with love and respect those who passed away on this 28th day of Sivan: Milton Cohen, Moses Goldenthal, Evelyn Rolnick Karp, Barry Kurzman, Anna Shapiro. Kaddish is found on page 324. Yit Gadal v'yit Kadash Shemei Rabbah be'alma divrach Yirutei v'yamlich malchutei b'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei dechol Beit Yisrael ba'agala u'v'zman kariv v'yimru Amen. Yehei Shmei Rabbah Varach le'alam u'omei almaya Yitbarach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yitaleh v'yitalal Shemei dekudesha b'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'yalma yimru Amen. Yehei shlama rabba min shmaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru Amen. Oseh shalom b'mromav hu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru Amen. And we're almost concluding the service. This is one of the songs we sing. We have 3 right now. And every time I pick a song and I think maybe I should do the other one. And we will do, we had a new one last night, with a beautiful one, and we will repeat that maybe next Friday. But we do the Elach Adonai Akra, and that is Psalm 30. To you, Lord, would I call, to you would I plead. Hear me, God, be gracious, be my help. This is Psalm 30. And singing with me, Elecha Adonai ekra, mel Adonai et chanan. Elecha Adonai ekra, mel Adonai et chanan. Shem Adonai mechoneni, Adonai heye ozeli. Shem Adonai mechoneni, Adonai heye ozeli. Everyone, Elecha Adonai ekra, el Adonai et chanan. Elecha Adonai ekra, el Adonai et chanan. Shem Adonai mechoneni, Adonai heye ozeli. Shem Adonai mechoneni, Adonai heye ozeli. May there be healing for everyone in the world, not only from the coronavirus, but every ailment that we have. And by the way, as a side comment, the reason why I put music in front of you, at the end of this COVID period, you'll be all sight readers. And so you can all join the choir. Isn't that a wonderful thing? You'll all be able to read music now. So with that, we turn to page, I don't know if we're doing the Yigdal, which is on page 326, or 326. 326, we're doing the Yigdal. And you know who we're leaving that for. Go for it. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף,
לא נערוך אליו קדושתו, קדמן לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, אינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו ניתנו, אל אנשי סגולתו בתפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, סופי יועדי עד צאתנו, מביט בסוף דבר בקדמתו, גומר לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחיי קץ ישועתו, מתים יחייהו ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו, מתים יחייהו ברוב חסדו, ברוך עדי עד Shem Tehilato. I just have a couple of things to say. Thank you so much, Lance. I want to say again a wonderful thank you to Ella and that beautiful rendition of the Kiddush, and to Sarah Namaro for the Shalom Aleichem, and obviously to Lance for all the other stuff. We want to keep it varied. We also have royalty here. We have a number of presidents of Bethel. Specifically Judy Rosenthal. It's always a pleasure seeing you and everybody. And I want to always give a thanks to Lydia for just keeping us in shape, and obviously Rabbi Rosen for his wonderful words. And we're going to. I do have many more people coming on, or at least they say they're coming on. So we'll see what happens. So take care of yourselves. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. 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 Yasher Koach to Ella Nemra. Gemara. See.